Республикӑри спортпа туризм федерацийӗ «Эпӗ спорт туризмне суйлатӑп» проект пурнӑҫа кӗртет. Йӗрке тӑрӑх унти волонтерсем тӑхӑр вӗрентӳ районти учрежденисене ҫитсе ачасене ҫул ҫӳрев ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксем Красноармейскинчи Трак шкулӗнче пулчӗҫ. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме республикӑри спортпа туризм федерацийӗ 3 миллион тенкӗ грант выляса илнӗ. Укҫана 10 уйӑхра усӑ курмалла. Ҫак тапхӑрта ялсенчи шкулсенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерӗҫ. Чи малтан волонтерсем Красноармейскинчи Трак шкулне ҫитрӗҫ. Пӗр харӑс 7 вырӑнта мастер-класс кӑтартрӗҫ. Пӗринче вӗренекенсене ҫул ҫӳревре сиксе тухма пултаракан кӑлтӑксем пирки каласа пачӗҫ, хӑнӑхтарусем ирттерчӗҫ. Пурте вӗсем ӑс-тӑна, вӑр-варлӑха аталантараҫҫӗ. Темиҫе кунлӑх похода кайма пӗрле мӗн илмелле, мӗн тӑхӑнмалла, палатка епле лартмалла? Ачасене йӑлтах ӑнлантарса пачӗҫ. Тепӗр класра ту ҫине хӑпарма кирлӗ хатӗрсемпе усӑ курма хӑнӑхтарчӗҫ. Вӗсене ту ҫине хӑпарнӑ чухне тӑхӑнаҫҫӗ вара ҫыннисем тӗрӗс тӑхӑннӑ пулсан ту ҫинчен ӳкмеҫҫӗ. Страховкӑсем тытаҫҫӗ вӗсене. Паллах, ҫак япаласем ҫыннине кирлин те, а кам пӗлет мӗнле вӑл ӗҫлет малалла. Ӑҫта ӗҫре пулать вӑл. Вдруг таҫта хӑпарса каять пулсан вӑл пӗрмаях кирлӗ пулать. Вӗренпе ӗҫлеме пӗлмесен вӑл усӑсӑр япала. Ҫавӑнпа ачасене физкультура учителӗ ҫирӗп ҫыхӑсем тума, тимӗр карабинсене сыпӑнтарма вӗрентрӗ. Халь тата кирлӗ пулать пирӗн халь туризм кӗртнӗ Орленок пожарницӑна. Унта та кирлӗ питӗ. Пурнӑҫра кирлӗ вӑл тоже. Пурнӑҫра мӗн тума кирлӗ-ха ӗнтӗ вӑл? Тӗслӗхрен кантӑра ҫыхмалла или кантӑра сыпмалла. Палатка лартнӑ питӗ кирлӗ тоже. Уя тухсан похода капӑр. Пӗтӗмпе пӗлмелле. Костер чӗртме те, шыв вӗретме те, мӗнле утмаллине, мӗнле пӗр-пӗрне пулӑшма кирлӗ тоже ҫак япала. Федор Ильин сӑрт-ту кӑмӑллать. Пӗлтӗр вӑл хӑйӗнпе пӗр шухӑшлӑ юлташӗсемпе, пурте вӗсем спортпа туризм федерацийӗнчи хастарсем, Кӑркӑсстанри Тянь-Шань тӑвӗсенче пулнӑ. Ту ҫине хӑпаракансем хушшинче иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Шӑпах ҫав ҫул ҫӳрев пирки каласа кӑтартрӗ вӑл ачасене. Хӑй ӳкернӗ видеопа паллаштарчӗ. Мастер-классене ирттерекенсем пурте туристсем, спортсменсем. Вӗсем 100 ытла ачана ҫӗннине, усӑллине пӗлтерчӗҫ. Тӗрлӗ ҫыхӑн тума вӗрентӗмӗр. Асра тытаҫҫӗ яланах. Мастер-класс питӗ интереслӗ пулчӗ. Ку проекта кӑҫал пуҫарнӑ. Ялсенчи 9 шкулта ирттерӗҫ ӑна. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен хастарсем Элӗк, Елчӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Куславкка, Комсомольски, Вӑрмар, Шупашкар районӗсене ҫитсе килӗҫ. Ҫитес ҫулла вара спорт туризмӗпе ҫыхӑннӑ ӑмӑртусем йӗркелӗҫ. Вӗсене 1500 ачана явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.